Rekstri nútíma þjóðfélags fylgir mikið magn af gögnum. Góð stjórnun og umsjón gagna eru því forsenda skilvirkrar og gagnsarrar þjónustu hins opinbera. Ísland skortir betri samvirkni milli upplýsingakerfa stofnana og sveitarfélaga. Gögn eru geymd þar sem þeirra er aflað. Hver sér sín eigin gögn og þau eru oft á tíðum óaðgengileg. Engu að síður þurfa opinberir aðilar gögn hver frá öðrum til að geta veitt þjónustu sína. Hvernig geta stofnanir skipst á mikilvægum gögnum á öruggan hátt? Í fyrsta lagi á að vera auðvelt fyrir þá sem hafa heimild að nálgast þau. Í öðru lagi þarf að tryggja innihald þeirra. Engin utanaðkomandi á að geta breytt gögnunum á meðan þeim miðlað. Í þriðja lagi þarf að halda leynd yfir gögnum á meðan gagnaflutningi stendur. Það þarf að tryggja að enginn geti skoða þau nema viðkomandi hafi leyfi. Straumurinn, X-Road, er gagnabraut sem uppfyllir öll þessi skilyrði. Straumurinn gerir þjónustu hins opinbera, aðgengilega og sveigjanlega. Hægt er að gera opinbera þjónustu sjálfvirka sem gefur stofnunum meira rými til að sinna kjarnaverkefnum sínum. Fyrst og fremst gerir straumurinn opinberum stofnunum kleift að deila gögnum sín á milli á skilvirkan og öruggan hátt. Straumurinn gerir stjórnvöldum einnig kleift að sjá heildarmynd af rekstri og sýnir hvernig stofnanir tengjast innbyrðis. Þeir sem hafa mestan ávinning af straumnum eru almenningur og fyrirtækin í landinu. Þau njóta góðs af skilvirkari þjónustu og spara fyrir vikið mikinn tíma sem annars færi að fylla út eyðublöð og ferðast milli stofnana. Algjör snilld.